Hej, tikilluarit Miss Dalager Reviewmut. Ullumikkut eqqartussavakka mascara atukkakka, atortuakkakka, iluarisakka, nujakka qileqqippakka, ajornaqaaq ipianngunarivippara, nujakka takisuujutillugit naatsuaranngoqqikkusuppakka. Aallaqqaammut una eqqartorusuppara False Lash Wings Waterproof L'Oréaliminngaanneersoq, ima isikkoqarpoq. Imatut børsteqarluni. Børstitaa eqqumiikannertorujuuvoq. Imatut marlunnik uunga sammisut, naluara takusinnaassanerit, marlunnik, qanoq taasarpaat. Atortoqarpoq børstitai takinerusut uunga imannak talliartorlutik. Taava sinneri nalinginnaasumik børstiarannguupput. Waterproofiuvoq una. Waterproof, uanga pikkunaanngingaangaarakku ingiinnangajallugu, kisianni asuliinnaq isima qimeriama ataanerli uku. Tassunga inissillugu misilikkakka pitsaanaarpara, taavalu iluartorujorujorujussuulluni taakkununnga. Naluara soorlu imannak isikkoqalertissinnaanngilaat qulaanerliit. Kisianni ataanerliit kusanartorujummik inississinnaavai. Imannak katajanngilaq, taavalu nakkaanni ajorlutik mikisuaranngorlutik. Iluarisorujussuara qimerissama ataanuinnaq. Taava kisianni waterproofiunngitsoq aamma pingaara. Taava taannalu ima isikkoqarpoq qernertuulluni aana waterproofitaa. Taava assingeeqqissaarpoq børsti, kisianni uanga una iluarinerujorujussuara qulaanerlerneq atussallugu. Naak uanga nalinginnaasumik waterproofiunngitsoq ulluinnarni atorsinnaannginnakkit, anorlilerpat, issilerpat isikka, isera allanngutallappat qullikkuujasuaarsuarmik, taamaammat nalinginnaasumik ulluinnarni atorsinnaanngilakka. Kisianni tassa una ullumikkut eqqartorusullugu, illit qanoq igaajuk, illit misilinnikuuiuk, illit iluaagaajuk, illit iluarinerpaaviuk, illit qanoq isumaqarfigaajuk, allassinnaavat kanani ataani kommentarimi. Takoqqiliivippugut, qujanaq isiginnaarsinnaagavit. Bye.